Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩ saa wa ũkwata vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa vonthe vala watindĩla mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Tũkũmbanĩsye maũvoo kĩvathũkany'o kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba na isionĩ ingĩ sya nthĩ ya Kenya. Nĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũsakũa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, kwĩthĩwa kĩsese kyaku kya ũkũmanyĩthya kĩla ĩvinda. No ũkwatĩane naitũ kwĩsĩla Facebook ĩmwe kwa ĩmwe, page yitũ nĩ Mũtongoi TV, kana kwĩsĩla channel kya YouTube kĩla nĩ Mũtongoi TV/FM. Eka twamba kũnengeleelya ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mali ya amanyĩw'a kũvevenzwa nĩ mwaki sukulunĩ wa imwana wa Masakũ kwĩ ũmũnthĩ kĩoko. Kalonzo Musyoka kũthingĩlĩĩla ndeĩsa kũthũkũmana na silikalĩ ya Kenya Kwanza ona eesũvwa ata. Ngavana wa Masakũ Wavinya Ndeti kũweta kana ĩtomo ya atongoi nĩyo ĩtũngĩte Masakũ na ĩtina. Na koti wa Makĩndũ kwĩkwatĩw'a kwĩthukĩĩsya makoani ma andũ ala mena ũkũũ mũnini kuma kyumwanĩ tũendete. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũkwatanie nginya mũthya wa kĩlungu. Nyie nĩtawa Robert Mũtuku, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na tũyambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana amanyĩw'a kauta sukulunĩ wa imwana wa Machakos Boys nĩmaendeeie kũtalany'a wasyo ĩtina wa syĩndũ syoo kũvĩĩa nthĩnĩ wa nyũmba ilĩ sya kũkoma amanyĩw'a ila ivevenziwe nĩ mwaki kĩokonĩ kya ũmũnthĩ kavindanĩ kala meĩ manathi ilasinĩ. Nyũmba ii syĩwetwa ta syĩ sya amanyĩw'a mbee wa 270 na ilasi, kana ma ilasi sya Form 1 na Form 2, na vala mwaki ũũ ũendeeie kũthĩanw'a umo waw'o ĩtina wa kwĩthĩwa ũvoiw'e nĩ maovisaa ma silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ. Daniel Mwongela nũkũelesya. Mwendonĩ wa saa 11 kĩokonĩ kya kũamũkĩa ũmũnthĩ. Sukulunĩ mũnene wa Machakos Boys ũla wĩ Mĩw'anĩ nza wa mũsyĩ wa Masakũ, mwaki wa kĩtai wĩvĩvye nyũmba ilĩ sya ũkoma amanyĩw'a kana dormitories. Yu amanyĩw'a mbee wa 270 mailasimĩka kũmanthĩwa kũndũ kwa ũkoma ĩtina wa itanda, mĩto, katĩ wa syĩndũ ingĩ kũlaswa vyũ nĩ ũlĩlĩnzĩ ũsu wa mwaki wa kĩtai. Kwĩanana na mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ, Indi Molikai, nĩ kana mwaki ũsu wĩwetetwe ũkwatiwe nĩ amwe ma amanyĩw'a ala yu maendee na kũatĩanĩwa namo na kũkũlw'a makũlyo ĩtina wa kwoneka mũtambonĩ wa kĩ-ũmũnthĩ wa CCTV maikwatya mwaki ũsu nthĩnĩ wa ndomu isu ilĩ ila syĩ kũndũ kĩvathũkany'o sukulunĩ ũũ, na ila mũno mũno itũmĩawa na amanyĩw'a ma Form 1 na ala ma Form 2. Yu maovisaa ma kwĩka ũkunĩkĩli vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmaendee na ũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli mbeange nĩ kenda kũmanya kĩĩ kya mwaki ũũ. Kũvikĩa vu, amanyĩw'a me o sukulunĩ ũũ, vala kwĩanana na ũũngamĩi wa sukulu, mekũendeea na ũneenanĩsya ĩũlũ wa ũndũ ũũ, na ĩngĩ kũmanya amanyĩw'a kana nĩmekũendeea na ĩkala sukulu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa sukulunĩ wa imwana, kuma vaa sukulunĩ wa Machakos Boys, ũla wĩ Mĩw'anĩ, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Ũla waĩ ngavana wa kaũntĩ Ilovi, Mike Mbuvi Sonko, nĩwamũkũlya mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, alike silikalĩnĩ na kũthũkũma na Mũsumbĩ Doctor William Ruto, o tondũ imwe sya ndongoi iminĩte kwĩka ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Kalonzo nake nĩwaweta kana waleana na ũkũlyo ũũ, na vala wathingĩlĩĩla eendeea kwĩkala ngalĩko ya ũlei nĩ kana kũlũnga silikalĩ, ndeto ila maneena kyathĩnĩ kya mathiko ma mũtũtia Miriam Mũnini Maanzo, ũla nĩ nyinya wa seneta wa kaunti ya Makueni Daniel Manzo, kyathĩ kĩla kyatwaĩiwe kĩsionĩ kya Kanthuni, wodi ya Mavindini, kaunti ya Makueni. Caleb Kyalo nĩevikĩte mathikonĩ asu na atũmbanĩsya livoti ĩĩ. Kyathĩ kya kũmumasya nyinya wa seneta wa vaa Makueni Daniel Kitonga wa Manzo, Mwaitũ Miriam Mũnini wa Manzo, ũtũinĩ wa Ngalala, Kanthuni, kũya Mavindini, kaunti ya Makueni, nĩwakũsĩĩe ũteti ũla ũkonya yanya ya ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, nthĩnĩ wa ũtongoi wa nthĩ ĩno, ũla waĩ ngavana wa Ilovi kwa ĩvinda yĩmwe, Mike Mbuvi Sonko, akĩmwenda ndongoi ya kyama kĩĩ kya Wiper, Kalonzo, kũthũkũmana na silikalĩ wa Mũsumbĩ Doctor William Samoei Ruto. Ũneeni ũla Kalonzo waleana naw'o akĩathana kana no nginya athũkũme nthĩnĩ wa ũlei nĩ kana kũlũnga silikalĩ wa Ruto kũmũthũkũma mwene nthĩ. Mimi nakuomba tafadhali, mheshimiwa, kuja kwa serikali, tusaidie hawa watu wetu, kwa sababu mheshimiwa future president of the Republic of Kenya, hawa dynasties hawezi amka tena. Yale madhambi waliwafanyia Wakenya miaka twende miaka rudi, hawezi kuamka tena. Hawa wamepigwa technical knockout, hawezi amka tena. Na sisi kwa hii serikali yetu ya Kenya Kwanza, hatujui nani atakuwa the next president. Wewe ukija pande hii, tutembee pamoja na Rais William Samoei Ruto, tufanyie watu wetu miradi ya maendeleo, dams, tumalize njaa, tujenge mabarabara. I am sure wewe ukiwa karibu pale, utakuwa the next president of the Republic of Kenya. Sasa tunakutuma Mike Sonko, kwenda mwambie huyu rafiki yako William Ruto aondoke njiani. Si namna hiyo? Aondoke njiani, ama sivyo, na msigombanishe Wakenya kusema dynasties. We are all the same. We are all the same. Naona sasa huyu Maanzo mahali ametoka. Huenda mtu akasema kijana wake ni dynasty. Naye ametoka kwa mwisho ya wajinga. Kalonzo anatoka mwisho ya dunia. So we want to unite the nation. And this is the time. Sisi tumesema tumekubali tutafanya kazi kama wapinzani, loyal opposition and serious opposition. Hatuna ubaya na ndugu yetu William Samoei Arap Ruto is my younger brother and he knows it. And he knows mambo ikifika kikiumana aondoke. O ĩngĩ, Sonko nĩwonekana kũmũkwata mbau Kalonzo, akĩweta kana kwa oyu vai ndongoi ĩngĩ Ũkambanĩ yĩna vinya ũla Kalonzo wĩ naw'o, na no nginya akakwatwa mbau. Akĩenda ndongoi ingĩ vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba ila syĩna ndoto ya kwĩtya ũsumbĩ Kenya kwamba kũtĩsya na kũmũũnga mũkono Kalonzo. Lakini kwa mjomba yangu hapa, ningependa kumwambia, wachana na dynasties. Wewe unaweza kuwa the next president of the Republic of Kenya. Hawa ndugu zangu hapa wanakuogopa, hawatakwambia ukweli. Na sisi viongozi wa Ukambani, kuanzia Alfred Mutua na wengine, kiongozi yoyote yule atasimama kuwania kiti cha urais kabla Stephen Kalonzo Musyoka, atalaniwa na Mwenyezi Mungu. O ĩngĩ, ũneeni wa Sonko nĩwavyaĩwe ĩtheka nĩ seneta wa Kitui Kĩĩo Wambua na mũyumbe wa Matũngũlũ Stephen Mule, ala masya kana Kalonzo kũthũkũma na Ruto kwa oyu nĩ ĩtambya ya kũmũmina kĩũteti. Kalonzo wa Musyoka kũthi kũlikana na William Ruto ate amũsapoti siasa syake nĩ kũmina Kalonzo wa Musyoka, na nĩ kũmina mbaĩ ya Mũkamba. Sawa sawa. Sisi tumeambia Ruto ukweli, hatuna ubaya na yeye. President, we have no problem with you at all. Wewe endelea na siasa yako ya kujenga nchi kama utaweza. Kwanza huku Makueni kuna shida ya chakula, leta chakula huku. Kama jamii tutasimama na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka mahali yuko, na hatubanduki na hatuendi mahali. Nyinya wa Manzo athyũmũa Wakatano wa matukũ 4 ma mwei ũũ wa 11, ĩtina wa kwĩtha atiĩtwe nĩ thayũ matukũ 28 ma mwei mũvĩtũku wa 10, aendee na kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ ũmwe mũsyĩnĩ wa Ilovi. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa Kanthuni, Mavindini, kaunti ya Makueni. Ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwaweta kana wendi wa atongoi na ũtũmĩi mũthũku wa mali ya mwene nthĩ nĩw'o ũtũngĩte kaunti ĩno ĩtina na kũmĩtia na makoani manene, ateo nũkũendeea kũtũngĩa kana kũtũngĩanĩa atongoi kwaĩlya kaunti ya Masakũ na kũĩkĩĩthya mwene nthĩ ndanaendeea ũvinyĩĩwa na kũkua mathĩna mate ma w'o. Ũneeni wa ngavana ũũ nĩwakwatwa mbau nĩ mũnini wake Francis Mwangangi, ũla waelesya kana kaunti ya Masakũ yĩna maũndũ maingĩ matonya kũmĩetee ũthwii, na no nginya ngavana asukume maũndũ ala matonya kũvingũa kaunti ya Masakũ na kũmĩsũvĩa. Boni Mũtĩsya nũkũelesya mbeange. Mwandu Wavinya Ndeti aineena akomanĩte na ene nthĩ kuma isionĩ kĩvathũkany'o sya Matũngũlũ na kũete mawendekethyo moo kũthũkũmwa nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ. Nĩwaweta kana yu we nũkũĩkĩĩthya kana vai na ngusanĩsyo inakũsĩĩwa nthĩnĩ wa ũtongoi wake, na kĩeleelo kyake kĩnene nĩ kũete atongoi onthe vamwe ma kaunti ya Masakũ kũthũkũma mwene nthĩ ũla ũvinyĩĩkĩte kwa ĩlungu yĩasa. Twĩthũkũma twĩ kĩndũ kĩmwe. Ũkw'a twĩthũkũma mũndũ ũmwe, tũiũthũkũma andũ elĩ, nĩw'o tũũthũkũma. Na wa kũete kĩnene, ndevo. Na ĩndĩ yu tũũkitĩa kĩ? See, we are working for the same people. Kwoou we have one common goal. Na ithyonthe twĩthũkũma towards one common goal. Masakũ yĩmbwe na mũuo, na inyw'ĩ tanoie nĩ kĩnene. Kana ata? We need peace in Machakos. Hapa ni kazi. Ona maofisa onthe nĩmeie vava ĩkũthũkũma. Andũ maitũ nĩmanoie. Tafadhali twĩyumye, tĩka streamline syĩndũ syonthe ika run seamlessly. Ya, kĩla mũndũ ndembee na mũuo wa akili na kyaũ, na ngoo kũthũkũma, nĩngũthũkũmany'a na vau vangĩ ndiekea Ngai. Vaa nĩwaweta kana nũkũendeea na ũngama na ũw'o kũsũvĩa malĩ ya mwene nthĩ wa kaunti ĩno ya Masakũ, na mũno mũno kũkonĩa makoani ala mataĩtwe kaunti ĩno ya Masakũ, aiweta kana no nginya mwene nthĩ akamba ũthũkũmwa, na ĩngĩ vai vata mwene nthĩ akakuĩthw'a mũio mũito na ũla ũtamwaĩle. Makoani onthe 3 billion. Lakini ko ve thĩna, nĩndikũĩva kĩla kyaw'o, kĩla kĩte kyaw'o ko nĩĩva. Ya, ile ya ukweli nitafanya nini? Ile si ya ukweli sitafanya nini? Tusukumane mpaka Yesu aku. Nũndũ ĩ, nĩngwĩka development ii kana nĩendee na kũĩva makoani? Ai, nĩamba kũokoa andũ makwa nũndũ twĩ na thĩna na ndisyaĩsya andũ makwa maikw'a. Ũũ wakwatwa mbau nĩ mũnini wake Francis Mwangangi, ũla waweta kana no nginya atongoi makaendeea na ũsalukya na kũisya ũthwii wa kaunti ya Masakũ vala ũĩ, ayendekethya kwamwa kwa lelũ mũnene wa kuma mũsyĩnĩ wa Ilovi nginya Kangundo, na ũla ũkwete na ũvikĩe na kũete atandĩthya na ala matonya kũtangĩĩa kaunti ĩno ya Masakũ mĩveta ũkyani. Na kuma paa ve bypass kũko, on the other side also ya Ilovi, wasisya lelũ ũsu ngalĩ syĩ mana ũkethĩa ona investor wenda kũinvest va esilya kelĩ, nũndũ vai na ũlei, vai na highway, ũketha ũkekala naĩ. Yu no wongela ũkũmũ wa andũ ma Masakũ. Highway ĩĩ ĩkaseũvw'a Kangundo Road ĩkekĩwa highway. Endeea na kũweta kana kaunti ya Masakũ nĩ ĩmwe yĩ na ũkwati mũseo, ĩndĩ kumana na kũsongya kwa mĩvaka kana kũlea kũatĩĩa kwa mawalany'o ma silikalĩ sya mĩtiũko no ũmwe wonzetye ũkwati wa kaunti ĩno ya Masakũ. Counties ila syookie, teeiwe twĩsyoka boundaries sya district syĩ 47 ila syeethĩiwe since independence. Lakini kiki kĩtaĩkwa vaa Masakũ, what have we seen? Andũ tiendee, Ilovi nĩĩtũsukumĩte, maendee ũkwosa, masokete yu mooka vaa na ethĩa vandũ vangĩ vekĩiwe nĩ viva. Tienda mũvaka witũ ũsyoke vaa ĩla waĩ. Ma Masakũ kũmo syana sya isako. Mwangangi nĩwaelesya kana no nginya mũsumbĩ nake ethĩwe lainĩ wa mbee kwonany'a ũw'o na kũsũvĩa mwene nthĩ. Ve vata namo atongoi kũendeea na kũatĩĩa na kũsisya mwene nthĩ kũendeea na ũvinyĩĩwa kwĩsĩla nzĩanĩ ya ũsongya mĩvaka ya kaunti ĩno ya Masakũ. Yu nũndũ president nĩwambĩĩie ũtwona taĩlĩte ĩka the right thing, then the right thing, the justice must be done for people of Machakos. A few kilometers from here, even Thika East, the whole of Thika East, yaĩlĩte ĩmbwa ĩ Thika East, lakini ĩ Machakos County. Twasukumwa twatwawa Kilimambogo, twasukumwa twatwawa sijui iko angie Kilimani. Hapana, hapana, we are also part and parcel of this country. Mũtongoi TV kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Kũngĩ nĩ kana ene nthĩ ala me na makoani makonetye syana kotinĩ wa Makĩndũ nĩmakũlw'a kwĩyumĩlya kwambĩĩa matukũ 7 mwa mwai ũũ wa 11 nginya mũthyanĩ wa mwai ũũ, kavinda kala koti ũũ ũkwĩthĩwa ũyĩthukĩĩsya makoani monthe ala meũkonĩa syana. Mwai ũũ wa 11, mũvea wa koti kwĩsĩla kwa mũsili mũnene wa makoani Mũandu Martha Koome ũkwĩthĩwa ũyĩthukĩĩsya na kũtw'a makoani ma syana nthĩnĩ wa ĩseso ĩla mayĩvatisĩte mwai wa ũthũkũmi kana service month, vala mũnene wa koti wa Makĩndũ Jefferson Musyoka aineena waelesya koti ũũ wongelilwe asili ana ma makoani nĩ kana kũtetheesya ĩvindanĩ yĩla meĩthĩwa mayĩthukĩĩsya makoani asu. Ken Mũlinge ena maũvoo aa. Mũvea wa koti vaa Kenya kwĩsĩla mũsili mũnene wa makoani Martha Koome ũnavanĩĩe ĩtukũ yĩmwe kũvikĩa matukũ 30 ma mwei ũũ wa 11, tayo ĩvinda ya kwĩthukĩĩsya makoani meũkonya syana ala methĩĩtwe makwamĩte kotinĩ kĩvathũkany'o sya vaa Kenya. Koti wa Makĩndũ nalo wĩ na makoani ta aa makwamĩte kuma mwakanĩ wa 2016. Kumana na namba nini ya asili ma makoani, nĩwathokye ĩtambya yĩĩ na moko elĩ vala kwĩsĩla administrator wayo, Musyoka Jefferson. Waweta kumana na kwongelwa asili ma makoani ana ta wĩyũmbanĩtye va kwĩana kwambĩĩsya kwĩthukĩĩsya makoani aa kwambĩĩsya o kwambĩlĩlya ũũkĩte wa matukũ 7. Twĩ na makoani ona ma mwaka wa 2016, that is 2016. Sipendie vaa itaathela, na nũndũ wa shortage ya magistrates. Nĩtũnengetwe magistrate ana ma ũtũtetheesya makoani asu. Ve ũmwe tũnengetwe kuma Kakuma Law Courts nĩ kana ũke atũtetheesye kũsila makoani asu. Twanengwa ũngĩ kuma Rumuruti Law Courts, still ũke atũtetheesye kũsila makoani asu. Na twĩ na ũngĩ umĩte Kabiyet Law Courts, o wa kũtetheesya kũsila makoani asu, na Tinderet Law Courts. Na makoani asu mathela, masyoke station syoo. Katĩ wa makoani meũkonya syana ala mekwatĩwa kũsilwa kotinĩ ũũ na ingĩ kĩvathũkany'o sya vaa Kenya, me ala ma kũvukw'a kwa syana, makoani ma syana ila syenda kũsũvĩwa nĩ asyai ĩtina wa asyai aa kũtaanĩsya, makoani ma syana kũtũla mĩao ta kũvĩvya masukulu vala kĩko ta kĩĩ kyakĩtĩkie sukulunĩ wa imwana wa Makĩndũ mwakanĩ ũũ. Nthĩnĩ wa ĩvinda yĩĩ ya kwĩthukĩĩsya makoani aa, Jefferson nĩweta vayĩthĩwa makoani ma mũthemba ũngĩ mekwĩthĩwa mayĩthukĩĩw'a. Ve makoani mekũhusu defilement kana kũvukw'a kwa syana. Makoani asu nĩmo amwe me katika list. Ala angĩ nĩ ma syana ila sikwenda kũsũvĩwa na asyai moo, either asyai mataanĩsye na nikwenda ũsũvĩwa. Asu still me katika category ĩsu, no tũendee na ũmasila. Ala angĩ ve syana syũka into conflict with the law, sikwĩka makosa. Na nũndũ kana nĩ kana, tikwetha kena ũtumĩanu, nĩtũkwenda ũmakalaata ve makosa o matesĩ kana nĩmeũkosa. Na nũndũ wa kĩtumi kyu nĩtũkwenda makoani moo methukĩĩsw'e, nĩ kana etha nĩ kũsyoka sukulu, masyoke sukulu in time. Kĩla kĩngĩ, ve syana si attemptĩte kũvĩvya masukulu, still syĩthĩĩtwe syĩ o vana. Na makoani asu mo amwe tũkwenda ũmina, nĩ kana etha nĩ syana siendee na sukulu, sitonya ũsyoka masukulunĩ. Nĩtwelekele ĩvinda ya mĩtiani, na tũikwenda imiss mĩtiani. Tũkwenda syana isu syĩka mĩtiani, nũndũ ũnĩ nĩsyo nĩmo ndongoi sya ũnĩ. Ta nzĩa nene ya kũĩkĩĩthya kana ũtwi wa w'o, wa aki, na wa katĩ wa makoani aa nĩ waumw'a nĩ majaji ala mekwĩthĩwa maimethukĩĩsya. Jefferson aikũlya onthe ala mena makoani meũkonya syana kotinĩ ũũ kwĩyumĩlya na kũvika kotinĩ ũũ ĩvindanĩ yĩu, namo ala mena ũkũsĩ kũkonya amwe ma makoani aa mayendeka kwĩyumĩlya nĩ kana kũtetheesya ũsili wa makoani aa. Ve na mũvango wa ĩkoani yambĩĩa wĩthĩe nĩmathela o mweinĩ ũũ nĩwe w'oka. Tũikwenda ũmakusya ĩngĩ masonge mbee. Kwoou nĩtũkũlya andũ, na nũndũ ĩkoani nĩ ũkũsĩ, ala mena ngũsĩ maete ngũsĩ in time, nĩ kana ngũsĩ isu syũke syumye ũkũsĩ, na nĩ kana magistrate ethe atonya kumya ũtw'ĩo wake kũlingana na ũkũsĩ ũla uma kotinĩ. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, kuma Makĩndũ, kauntinĩ ya Makueni. Ekali ma kĩsio kya Makima ala matũmĩaa lelũ wa kuma Mburutani kũthi Ũngũnĩ nĩmamyenda silikalĩ ya kaunti kũmaseũvĩsya lelũ ũsu kĩsionĩ kya Ndundanĩ ĩtina wa kwĩthĩwa wĩ mwanangĩku kwa kavinda. Maiweta ta me mũisyonĩ ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua. Ene nthĩ aa meweta kana yĩla kwaua manyamaa mũno na kwenda kĩĩo kyoo kĩthĩnĩkĩwe kwa mĩtũkĩ nĩ kana matetheke kĩ-ũkui. Mwandĩki witũ Ben Mũsaũ nũkũelesya mbeange. Ene nthĩ aya maineena na vilingi wa maũvoo nĩmaweta yu ta me mũisyonĩ kavindanĩ ka mbua yĩendee na kua kumana na lelũ ũyũ kwĩtha wĩ mũthũku kĩsionĩ kya Ndundanĩ. Kwa masyĩtwa nĩtawa Benjamin Nzaumũlu, nĩ mũtongoi wa Makima. Nĩenda kwasya kyanda kĩ Ndundanĩ ngalĩko ya Mburutani. Spindrift ĩno yeekĩtwe vo 2019 nĩ kwĩsĩla kwa county government, that is through the MCA Makima. Ka drift keekĩwa naĩ nũndũ kĩwe kĩanĩte o ũsĩnĩ, kĩ thangathĩnĩ, na kate na material. Ĩla mbua yau ya mbee yauie, ka drift ku kathi katilĩkana na kaseũvya matomoka, ĩtomoka ngalĩko ĩno, ĩtomoka ngalĩko ĩno. Wesa kwĩthĩa ona nginya indo kwĩsĩla vo nĩ thĩna. Na yu kyanda kĩĩ nĩkĩetie thĩna vyũ, nũndũ yu ta yu mbua yũkie kua, mbua nthelu, syana sya sukulu syathĩnĩie vo mũno, nũndũ ve syana syumaa mũingo ũya. Yu mbua nĩyũkie kua yu. Yu tĩsĩ kua syana ila syĩ mũingo ũya ikooka ata. Ona nginya tũkĩte mũtianinĩ wa class 6, grade 6 na class 8. Mbua ĩkaelya kua syana ila syĩkalĩte mũtiani syĩ mũingo ũya wa kyanda, tĩsĩ ikavika sukulu ĩ kyaũ. Nĩsyavota ũvika ikethĩa ona mĩtiani yambĩĩie, nũndũ ieteelwa. Wĩtano wakwa ndiĩ ta county government, kwĩsĩla vala ve MCA Philip Nzangi. Drift ĩno nĩtwaie ngewa yayo. Tafadhali drift ĩno yĩkĩwe na yĩkĩwa na nzĩa ĩla yaĩlĩle. Mbesa sya silikalĩ itũmĩke nesa. Nũndũ contractor ũsu kana mũkala weekĩĩte, ti drift weekĩĩte. Isu no nzĩa, isu no mbesa syaiwe. Drift ĩno ndĩkĩwe, nĩ kana tũiketeele damage ya kwĩw'a syana niendie na kĩw'ũ, nĩ ngalama mbingĩ, na nĩ asala kwa asyai, na ithyĩ ta community. Kwoou ndiasya drift ĩno nĩseũvye, MCA wa Makima ndũseũvĩsye. Nĩ kana ĩseũvya syana sitũ syakwata mũuo, ng'ombe, nginya indo sitũ ithe nĩikwaĩla vo, nũndũ yu vayaĩlĩka nĩtomoka ĩthei. Na nĩngĩ nĩasya kĩla mũndũ nĩwene, ũsu ti ũneeni wakwa, nĩ ũneeni wa community yonthe. Nũndũ nzĩa ĩno nĩyo twĩsĩlaa tũendete na kũtawa kĩw'ũ, kwĩka ata, indo ivo syĩsĩlaa iendete ũnyw'a, na syana isu ngwete sya sukulu, drift ĩno nĩyĩkĩwe. Nĩ kana ĩse kwĩthĩa nĩtwaokoa mathaũ ma syana sitũ, na nginya andũ ala mamĩtũmĩaa, nzĩa ĩsu ĩla tũmĩtũmĩaa kwa kũithaa na kũiũsĩnĩ kũtawa kĩw'ũ, na maũndũ asu angĩ, kwĩsa kwĩthĩa maũndũ nĩmaendeea. Tienda maendeeo, tikwenda, na tikwenda siasa, kwoou drift ĩno nĩyĩkĩwe kwa mĩtũkĩ. Mbua ĩtanamba kua. Kwĩanana na ene nthĩ aya, lelũ ũyũ nũtũmĩawa nĩ andũ aingĩ me vo, atwai ma bodaboda, atandĩthya, aĩthi, na amanyĩw'a kavindanĩ kala me mawĩanĩ moo ma kĩla mũthenya. Tũkũlasya kwa ndaĩa tũsiw'e nzĩa ĩĩ ya kũvĩtĩla vaa kyandanĩ kya Ndundanĩ kwaĩa mũingo ũya wa Ũngũnĩ. Hasa hasa wakati ũũ wa mbua nĩtũthĩnĩaa vo mũno, syana sitũ nitũmĩaa nzĩa ĩsu kuma ũu syendete sukulu, na nivingĩawa nĩ mbua, ũkesa kwĩthĩa kwakya ta ĩla kwaua wĩoo, wesa ĩthĩa kĩw'ũ nĩkyaingĩva, syana iendaa sukulu. Syana sya sukulu nĩsyũthĩna mũno, iyaĩĩa syĩ sukulu Mbutani, na ĩndĩ nĩtũkũkũlya, silikalĩ nĩwĩkĩa kĩao, yĩkĩa kĩao kĩlũmu, wĩthĩe kuma ũlũ mpaka ũlũ, vai vandũ ũsĩ ũkatũvingĩa sua ona ũmwe, ĩvinda yĩĩ ya mbua. Kwoou twĩkũlya kwa ndaĩa silikalĩ ĩla yĩ kw'o ĩtũsyaĩĩsye mũno mũno, hasa hasa kĩsio kĩĩ kya Mbutani, kwĩsĩla vaa Ndundanĩ, nũndũ lelũ ii nitũĩte matukũ maingĩ iyakwa na iomboka, na nĩtũkũlya vekĩwe kĩndũ kĩlũmu. Ene nthĩ aa nĩmekwasya ta me mũisyonĩ mũnene kavindanĩ kaa mbua yĩendee na kua, na mũno mũno syana sya sukulu ila syĩthĩawa iitũmĩa lelũ nĩ kana kũinga na kũlika masukulunĩ. Vilingi wa maũvoo kuma vaa Ndundanĩ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na ĩndĩ twĩkwatya kana kĩĩo kyu kya ekali ma Makima, kaunti ya Embu, nĩkĩw'ĩka na maivikĩĩa ũseũvĩw'a lelũ ũsu. Tũisonga na mbee, nĩ kana minista mũveani wa ũĩmi na ũĩthya wa indo, Mithika Linturi, nĩwaelesya kana ve na vata wa Akenya kũtwaĩĩsya ũĩmi mũnini mĩsyĩnĩ yoo ta nzĩa ĩmwe ya kũkitana na nzaa vaa nthĩ ya Kenya. Aineenea kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala eitambũkĩte kĩsesenĩ kya kũthĩnzĩa nyama kya KMC kĩsionĩ kya Kĩbarani, sub-kauntinĩ ya Njovu, na kĩla kĩthiũũkasya nyama kauntinĩ sya kĩsũanĩ, nĩwaelesya kana kũkitana na nzaa no nginya ene nthĩ makakwatĩanĩa na silikalĩ kwĩsĩla maũndũnĩ ma ũĩmi kwĩtaana nthĩ ya Kenya. Angelina Muse ena maũvoo aa. Mbũka na kũthũima kĩsese kĩĩ kya ũthĩnzi wa nyama, minista wa ũĩmi na indo Mithika Linturi nĩwaweta kana ve na waĩlu wa ene nthĩ vaa nthĩ ya Kenya kũkwatĩanĩa na selikalĩ kũkitana na nzaa kwa kũlikĩlĩla ũĩmi kwa nzĩa ya tekinolongyi, nĩ kana nthĩ ya Kenya ĩeke kwĩkwatya lĩu wa ũtethyo kuma nthĩ sya nza. Mzigo wa kumaliza shida za chakula wa Kenya ni lazima sisi zote tuungane, sio ya serikali yote peke yake. Ni lazima serikali ya county, ni lazima wananchi wote wa Kenya ujue uko na jukumu ya kujilisha wewe mwenyewe badala ya kungojea kupewa chakula na serikali. That's why tuko na mpango ya kuleta watu wote, tuweze kufikiria na tuweze kujipanga, tuhakikishe tumezalisha chakula cha kutosha. Minista ũũ ĩngĩ nĩwaelesya kana selikalĩ nĩyĩkĩte mawalany'o me mwanya na kũvatha kĩmanza kya silingi milioni 350 kũthooa indo kuma isionĩ ila ivinyĩĩkĩte nĩ mũnyao, kwĩtana aĩmi na ngalama nene ya kwasya indo syoo. Tulitoa pesa milioni 350 ya kuweza kununua mifugo. So kama kuna watu walio hapa na mifugo yao iko na shida, walete mifugo hapa, sababu mikakati iko ya kutosha ya kununua mifugo isikufe, na kuna soko ya wao kuhakikisha ya kwamba wamepata pesa wakiuza mifugo yao hapa. Kwa hivyo hakuna shida, serikali iko imara, inatengeneza na imejiweka tayari kuweza kuhudumia wale wafugaji ambao wanaweza kuwa na shida ya chakula ya ng'ombe na hawawezi weka. Kwa hivyo that is why this institution is here to support the people of Mombasa. Ĩngĩ nĩwaumya wĩtano kwĩ aĩmi ma indo isionĩ sya kĩsũanĩ kũete indo syoo kĩsesenĩ kĩu nĩ kana ĩvikĩe kũthooa vatanĩ wa ene nthĩ kũkwata nyama. Mko na kichinjio cha kuhakikisha ya kwamba mnapata nyama sawasawa. Tunawaomba pia mlete ng'ombe zenu hapa, sababu ng'ombe tunanunua na ng'ombe mnalipwa kwa muda mchache sana, less than a week. Mkulima, nyama yako ng'ombe umepima na umelipa ukapata pesa. So nataka kuwaomba watu wa Mombasa, muingie muweke ng'ombe, mzalishe chakula, nyama pia, ng'ombe pia ni chakula, because this is the only way to ensure that we become productive. It's the only way ensure we all participate towards ensuring there is food for each one of us, because food is now a challenge and we must all work together. We must all work together. Each one of us has a responsibility to ensure that tuko na chakula. Minista ũũ nĩwongela na kũweta kana selikalĩ nĩyĩkĩte mawalany'o me mwanya ma kũelya kĩsese kĩu kya ũthĩnzi wa nyama, vala waelesya kana kũseũvw'a kwakyo ĩngĩ kana kwĩkĩwa renovation ya kĩmanza kya silingi milioni 159 nĩkũtethetye vanene kũĩkĩĩthya kana ekali ma kaunti ya Mombasa na mawĩthyũlũlũko mayo nĩmakwata nyama ĩla yaĩlĩte na nzeu. Aiweta kana ovisi wake nũvikĩĩa kũkĩkwata mbau kĩsese kĩĩ kwa kũkĩnenevya na kũĩkĩĩthya kana nĩmokitana na mathĩna ala methĩĩtwe maikĩkũmbĩla. I want to commit as the CS, Agriculture and Livestock Development, that will give the necessary support that is required to ensure this facility is expanded and is able to accommodate and give us more, or be able to take up more animals from our farmers in this coast region. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ mũvea Angelina Mose kuma Mombasa. Na ĩndĩ twamba ũthyũmũa vanini, ĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nzou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe. Ena kwake. Atikoke. Atikoke. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a maũũ kĩvathũkany'o na ndwaaĩsomanya nĩ va ũkatethekea? Ithyũmũa nũndũ ũsũngĩo waku nĩwavika. Mount Everest and Nutritional Clinic, ungu wa Doctor Munywa, nĩmaitaa na kũvosya maũũ asu meũkũthĩny'a. Nĩmaitaa maũũ ta mũtambũko, itau sya nda kana ulcers, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, thĩna wa vinya wa ũũme, na angĩ maingĩ. Ĩngĩ mena machine sya kĩsasa sya kũthima nthakame yaku na kũmanya kĩla ũwaĩte. Mena maovisi isionĩ syĩ kĩvathũkany'o syĩ vo Kibwezi, Matuu, Mwingi, Wote, Emali, Tala, Mũtomo na Meru. Ĩngĩ no mathokee ovisinĩ woo ũla wĩ Masakũ, kũthengeanĩa na Titot Hotel, ũtee wa kĩwanza kya Mulu Mutisya Garden, Superstar Building, na ĩngĩ ngalĩko sya Ilovi Lois Plaza, lelũnĩ wa Letema Road, kũlianĩlya na Maximum Miracle. Maovisi aa methaa mavingũĩtwe kĩla mũthenya. O ĩngĩ no makũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0724665329 kana 0733282849, kana ũmatũmĩe ũtũmani kwĩsĩla email-inĩ yoo, ĩla nĩ info@mounteverestcures.com. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũendeeye na kũmanyĩthya. Mwei ũũ wa 11 wĩ mwei wa kũsomethya ene nthĩ ũndũ wa kũkitana na kanza ya mavũi kana lung cancer. Ĩkũlyo nene, mo ene nthĩ nĩmethĩawa na wendi wa kũkwata maũvundĩsyo ĩũlũ wa kũthimwa mate kũsukumĩĩwa nĩ kana kũmanya ũima woo nzikayonĩ sya kũola kũnyaĩĩka na kwĩkinyĩa kwa kanza ĩĩ? Mwandĩki witũ wa maũvoo Benjamin Mwaka nũtũmbanĩsye kĩĩ nthĩnĩ ĩũlũ wa vata wa kwĩkwa ithimi sya kanza kwĩ tene, o tondũ ũkũelesya. Mwai wa 10 wĩ mwai wa kũsomethya ene nthĩ ĩũlũ wa vata wa kũthimwa, kũkwata maũsũngĩo na kwĩsiana na ũwau wa kanza ya nondo. Ĩseso yĩĩ yĩendeea nthĩ nima na sivitalĩnĩ ũũ wa Texas Cancer Center vaa mũsyĩnĩ Ilovi. Ũtalo wĩ kavaa wa ene nthĩ nĩ ũneeyumĩlilye kũka kwĩkwa ithimo. Ataalamu ũitinĩ wa ũwau ũũ meweta ve na isiĩ mbingĩ nthĩnĩ wa kũvikĩa ũtalo mũnene wa ene nthĩ walany'onĩ wa ithimo ii. Ateo ĩĩ noyo nzĩa yoka ĩla ĩkatetheesya vanene kũkitana na kwĩkinyĩa kwa ũwau ũũ. Wananchi kujitokeza kukuja screening. Naweza sema bado tuko nyuma kiasi, watu wengi wanaogopa kukuja kufanyiwa uchunguzi wa saratani, kwa sababu wanafikiria wakipatikana nayo mambo sio mazuri ama hatapona, na hiyo ndio imekuwa changamoto kubwa, haswa tena kwa wanaume. Afadhali wamama wamejaribu kujitokelezea, lakini wababa bado wako nyuma kiasi. Wengine huwa wanafikiria saratani hiwezi ikawashika, labda saratani ni ugonjwa ya watu wengine. Gharama pia inawashtua, na pia kukosa, naweza sema lack of access. Yaani unataka kupimwa, lakini unafikiria utaenda wapi, utaanzia wapi? Na wagonjwa wanapata changamoto kwa sababu ya pesa, labda kifedha, hawana pesa ama hawajajienroll kwa ile bima ya NHIF ambayo inasaidia. Sasa hiyo ni changamoto moja. Ingine ni ya kwamba wanatoka mbali, sasa kuna hiyo physical barrier, yaani kupanda gari ukuje Nairobi na hauna mtu wa kukaa na yeye, utalala wapi, chakula utakula aje? Sasa wagonjwa unaona wana give up kwa sababu ya hiyo safari ya kwenda mbali. Yo kanza ya nondo ĩkwatĩkanaa ata na ĩndĩĩ? Kwa ũelesyo wa ndakĩtalĩ wa ũwau ũũ Catherine Kyalo, nĩ kana kwĩsĩla ithimo sya tene na mĩkalĩle mĩseo, ve na nzĩa ingĩ ta kũthũima malĩu ma kũya na kwĩkĩthya mĩĩ mazoezi katĩ wa nzĩa ingĩ kauta, ila ĩvinda yonthe itonyethasya mĩĩ kwĩthĩwa tayarĩ kũkitana na kanza o na yĩva. Ũkethĩa nũkwĩw'a wimbu nondonĩ yaku na ndũkũelewa nĩ kyaũ kĩendee, kana ũkona kanipũ kamũthila kau syana syongaa kailika na nthĩnĩ, kana ũkethĩa nondo nĩyasenzya langi. Saa ingĩ nĩsenzasya ũkethĩa ona nĩyekala ta ĩsungwa. Nũseo ũkoka sivitalĩ ũkakunĩkĩlwa, mũikakĩe kũka sivitalĩ, nũseo kũka mũkakunĩkĩlwa ũkamanyĩka kana nĩ kanza kana ti kanza. Nũndũ ti kĩla wimbu wĩ naw'o ũmaanisha kana nĩ kanza wĩ nayo. Na by the time symptoms syambĩĩe kũka, ĩmaanisha ũwau ũsu nĩwasonganga vandũ vaasanga vala ũkethĩa ithyĩ twĩ na uwezo wa kũkũiita ũkavoa. Kwoou nũseo kwĩka screening, nũndũ ĩla weekwa screening, na wakwatĩkana wĩ na ũwau wa cancer through screening, ũwau ũsu wĩthĩaa wendete mũno, wĩthĩaa either stage 1 kana stage 2. Na ũwau wĩ stage 1 kana stage 2 is purely curable. Ĩsu tũkwĩtaa wĩ ready kũvoa. Breastfeeding children, ĩsu nĩ nzĩa ĩmwe ĩtonya kũtuma ũsũĩa we mwene kwĩsa kwĩthĩa wĩ na ũwau ũno wa cancer. Kwĩthĩa ũtasyaĩte no kũtuma pia ũkwata cancer. Nĩkwĩthĩaa kwĩ na kĩndũ tũkwĩta stigma. Ũkethĩa andũ me na wia wa andũ mamanya nĩ na cancer meona ata. Kĩla ndonya kwasya, kwĩthĩa wĩ na ũwau wa cancer ti a death sentence. It's not a death sentence. Ona ũkembwa ĩ stage ĩva, it's not a death sentence because cancer is treatable. Syĩndũ ingĩ no ta nĩ sexually transmitted, like for example, cancer of the cervix is transmitted by the what we call HPV virus. Na virus ĩĩ is passed through sex. Kwoou nũseo ũkethĩa nĩtwethĩa twĩ aminifu nthĩnĩ wa mĩtwaano yitũ. Ti kwĩthĩa wĩ na partner ũno, wĩ na ũngĩ, wĩ na ũngĩ to, wĩ na ũngĩ to. Syĩndũ sya mũthemba ta ũsu pia no situ predispose kwĩsa kwĩthĩa nĩtwakwata cancer. Nthĩnĩ wa ũiiti, awau aingĩ ma kanza masakũaa kũthi masivitalĩnĩ ma kĩmbene vandũ va ila sya silikalĩ kũmantha ũiiti wĩ na ũĩkĩĩku na wĩthĩanu. Kĩĩ nĩ kĩndũ kĩmwe kĩla silikalĩ ya katĩ yĩ ngwatanĩo na sya kaunti syakũlw'a ikunĩkĩle kwa vanene na kwa vamwe kwa kũandĩka matakĩtalĩ na kũũĩa masivitalĩ ma silikalĩ mĩio na masinĩ sya matukũ aa sya ũiiti ũũ, na o na kana etha nĩvatonyekana kũvetanga ndĩvi sya ũiiti ũũ. Nũndũ watata kũkunĩkĩla ta vano, Texas Cancer Center is a private hospital, na andũ nĩmakũka kwa wingĩ mũno vyũ nũndũ wa kwĩthĩa masivitalĩ maitũ ala ma kaunti maingĩ ma selikalĩ maĩ na instruments, maĩ na treatment ta sya radiotherapy, chemotherapy treatment ila tũtũmĩaa mũno katika ũiiti wa kanza maĩ nasyo. Government no ĩtatĩte ũvandenĩ wa NHIF, nũndũ matukũ aa nũkwona NHIF at least nĩ kũcover some of the expenses for cancer, though not fully. Kũu kĩla ndonya ũtavya government nĩ kana ũkethĩa no matie bidii vyũ kabisa, ũkethĩa ũiiti wa cancer nĩwethĩa free of charge, ũndũ ũiiti wa HIV wĩthĩaa, ĩthĩa ĩ ũseo mũno kwĩ ene nthĩ. Kwa oyu, silikalĩ nĩyovete kavyũ kũlya kũkitana na kanza ya nondo. Kyumwa kĩvĩtu mũvĩa wa ũiiti ũnawetie kĩla mwaka awau 6,799 nĩmakwatĩkanaa na kanza ĩĩ, vala 3,107 matiawa nĩ thayũ kĩla mwaka kumana na ũwau ũũ. Serikali yetu imejaribu kustrengthen national referral hospitals. Kwa mfano, tuko na Kenyatta National Hospital, Moi Teaching Referral Hospital na Kenyatta University Teaching and Referral Hospital. Sasa hizo hospitali tatu ni national na serikali imezifanya kuwa comprehensive ili mgonjwa anaweza kuwa na choice ya kwenda kwa hizo. Pia tuko na county chemotherapy centers karibu 10 na county cancer treatment centers zile zinapeana radiotherapy. Tuko na Nakuru PGH, tuko na Coast General Hospital, na hapo tunashukuru serikali yetu imejaribu. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa kaunti Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mbua nini ĩla yĩthĩĩtwe ĩkũsĩwa vaa Kenya na Africa wumĩlonĩ wa sua kwa ũnene ĩwetwa ta ĩtumĩte mũnyao wongeleka na ũtalo mũnene wa nyamũ sya kĩthekanĩ kũkw'a kuma mwainĩ wa kelĩ nginya mwainĩ mũvĩtu wa 10 mwakanĩ ũũ. Kwĩanana na minista mũvĩanĩ wa nyamũ na ũtalii Mwandu Penina Malonza, nĩ kana livoti ya mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ vaa Kenya, KWS, yonany'a nzou mbee wa 200 nikw'ĩte, nzaĩ mbee wa 380, ndwĩa, mboo na ingĩ mbingĩ. Mũnyao ũũ wĩwetwa taw'o mũthũku vyũ vaa Kenya kwa ĩlungu ya myaka 40 mĩvĩtu. Efforts at bushmeat trade and illegal logging. In some areas, that's actually out of us, illegal charcoal burners and bushmeat poachers, because this has escalated. The front page. The front page. Front page. I confirm that different species of wildlife have been affected by the drought, with a total of 14 different species of wildlife being affected between the month of February and October this year. The drought has resulted in the deaths of the following species of wildlife. Wildebeest, we've lost a total of 512 animals. Common zebra, we've lost a total of 381. Our elephants, we've lost a total of 205. Most of the wildlife died in the months of August, September, and October, with the months of September and October recording the highest number of wildlife deaths due to the drought. The continued worsening of the drought condition could affect more rhinos in the overstocked rhino sanctuaries, and this specifically for Ngulia Rhino Sanctuary in Tsavo West National Park. Some of the interventions that the government of Kenya has undertaken include provision of hay to the affected species, and specifically the grey feeding program in northern Kenya and hippo feeding program at Mzima Springs. We've also been doing water tracking for wildlife in the protected areas. And the other day you saw me in Tsavo carrying out this activity. We've enhanced our surveillance of wildlife outside protected areas to reduce human-wildlife conflict that has been on increase. We've also been coordinating of our wildlife conservation and management partners to supplement government wildlife feeding and water tracking programs. And I've just come out from one of the meetings. Tũisonga na mbee nĩ kana ngwatanĩo ya masukulu ma kĩeni KPSA kaunti ya Mombasa nĩmamenda silikalĩ ĩlũngalye kũla kwĩna mathĩna kĩsomonĩ kya CBC, maiweta kana nĩmeũkwata kĩsomo kĩĩ mbau ateo vena vata wa kwĩka mawalyũku. Matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ, Doctor Elisha Mwango, ũla eatĩanĩte na mũandĩki mũnini wa ngwatanĩo ĩĩ kauntinĩ ĩsu ya Mombasa, Rukia Abafae, nĩmanengane mawenekethyo moo kwa nzama ĩla ĩnoolotilwe kwosa mawoni ma mwene nthĩ sukulunĩ wa eĩtu wa Coast Girls High School kũu Mombasa, o tondũ mwandĩki witũ Penina Nthenge ũkũelesya. Ngwatanĩo ya masukulu ma kĩmbene ya Mombasa, KPSA, nĩyenda silikalĩ kũkunĩkĩla walany'o mweũ wa kĩsomo kana CBC ũtanamba kũvĩtũkĩthw'a. Matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ĩsu Elisha Mwongo vamwe na mũandĩki mũnene ngwatanĩonĩ ĩsu Rukia Abafae nĩmaelesya mawoni moo ĩũlũ wa walany'o wa CBC kavindanĩ kala meĩtwaĩsye ũmbano sukulunĩ wa Coast Girls High School kũya Mombasa, na kũweta kana CBC yĩ na ũtethyo kwĩ amanyĩw'a ethĩwa nĩkũkunĩkĩlwa. Changamoto ama challenges ambazo ziko zinatofautiana kulingana na zile, maanake zile za chechea unakuta wengi wameijua hii mfumo wa elimu na wameweza kutathmini vizuri. Sasa alafu kuna wale wa grade 1 mpaka grade 6. Ukienda zile shule zile unakuta ndio pia wameweza kufanya, lakini ni kama ambao walimu pia hawajaielewa vizuri huu mfumo. Sasa ni kama kulikuwa na inadequate training vile tulivyojionea sisi kule na katika vile tulivyoona. Lakini shida kubwa pia ni infrastructure. Mpaka saa hii ya hiyo CBC au grade 6 ndio iko na changamoto katika hizo shule. Framework ya kuallow other players to come in. Tukiwa na proper legal framework, turuhusu wengine waingie kuexamine the curriculum. Ndio ile diversity itatusaidia, lakini KNEC imekuwa na monopoly, is doing good work, but let's allow other players to come in. Tunasema ya kwamba hii elimu isiwe na gharama kubwa sana, kwa sababu education for sustainable development ni kwamba isiwe na gharama ya juu, na ni kwa sababu kila mtu aweze kupata nafasi ya kusoma katika jamhuri yetu ya Kenya. Aineena na aandĩki ma maũvoo, Leila Abubakar, na ũla nĩ mwalimũ wa kĩmanyĩsyo kĩnene kya Technical University of Mombasa, na ĩngĩ nĩ memba nzamanĩ ĩĩ e mũamba na amemba kĩvathũkany'o, nĩwaweta kana ta mekwenda kwona mathĩna ala mekumbĩlaa walany'o ũũ wa CBC, aithingĩlĩĩla kana alimũ na masukulu nĩmekumbĩlawa nĩ mathĩna kĩvathũkany'o. Tunataka elimu iwe bure, serikali ichukue jukumu la kuhakikisha ya kuwa tools ama vyombo vinavyohitajika katika masomo iweze kubeba na itoe mzigo kwa mzazi. Wazazi wetu wanapitia changamoto sana, haswa wakati huu mgumu wa economy. Tunapitia changamoto nyingi sana, Na wazazi wamepoteza kazi wakati tumekuwa na COVID-19, na saa hii tunaishi katika post COVID. Hakuna aliyefanya utafiti kutaka kujua, je, wazazi katika hali yao ya uchumi wanaendelea kivipi? Lakini kila siku utaambiwa, "Tunataka shilingi 200 ya kununua mayai, shilingi 500 ya kununua viazi, shilingi 1000 ya kununua kuku." Hakuna siku inapita bila mzazi kutoa pesa kwa mtoto wake shuleni kwa ajili ya kutimiza CBC. Ikiwa serikali inaonelea ya kuwa haikuwa tayari kufinance CBC, turudi kwa mtaala ambao tulikuwa tunaendelea nao wa 844. Lakini pia tuangalie ni kwa ajili gani tuliletewa CBC. Ni kwa sababu watoto wanasoma katika 844, wanafundishwa masomo ya kuajiriwa kazi katika serikali na katika idara za serikali. Sasa mindset inakuwa nitaajiriwa kazi, wakati anamaliza form 4, anamaliza university, hakuna kazi. Kwa hivyo kama ni mtaala tunaendelea nao wa CBC, serikali itafute hela, ifinance kila kitu kwenye shule, na kama tunaambiwa elimu ni bure, na kweli iwe bure. Tafadhali tunaomba serikali na hili jopo liweze kuchukua maoni vizuri, lipeleke kule mbele, na tunajua rais wetu William Ruto ako na nia nzuri ya kuchukua haya maoni ili tuwe na mtaala unaoeleweka katika taifa letu la Kenya, na kusiwe na embarrassment, aibu. Mzazi anashindwa kupeleka mtoto shuleni, anatoa, anaambiwa alete shilingi 100, hana hata ya kula. Inakuwaje? Kwa hivyo, iwe reviewed properly, na kama haiwezekani, hakuna haraka, tunaweza kupostpone, tusongeshe mbele, baada ya miaka 10 turudi tuangalie kama inawezekana, tuendelee mbele. Na kwĩ wa kwambĩlĩlya ũkĩte, nzama ĩĩ ĩkeethĩwa ĩyosany'a mawoni kwĩ ene nthĩ ma kaunti ya Kitui nyũmbanĩ ya kũkomanĩa ya Kitui Multipurpose Hall, na kwĩ Wakatano wa kyumwa tũendete nĩw'o makeethĩwa mayosany'a mawoni kwĩ ekali ma kaunti ya Masakũ sukulunĩ wa eĩtu wa Machakos Girls. Penina Nthenge, Vilingi wa Maũvoo. Nĩ mũvea Penina Nthenge nũndũ wa maũvoo asu, na ĩndĩ tũikwatya namo ekali ma kaunti ya Kitui nĩmeyumĩlya wa kwambĩlĩĩlya, namo ma Masakũ mayumĩlya kwĩ Wakatano kũnengane mawoni nĩ kana tũeke ũteta ĩũlũ wa CBC tũtekumĩla kumya mawoni. Tũisonga na mbee nĩ kana mũyumbe wa Kitui kya umĩlonĩ wa sua Nimrod Mbai nĩwaweta ta ateti asakũe ma kyama kya UDA Ũkamba nĩmeyũmbanĩtye kũkitana na ũteti wa ũlei Ũkamba ũla ũtongoew'e nĩ Stephen Kalonzo Musyoka na ayumbe make ma kyama kya Wiper. Mbai eweta Kalonzo nĩwaĩle ũvindya na kũnenga Mũsumbĩ Doctor William Ruto myanya kana mwanya athũkũme Akamba ate kũlikĩlĩĩlwa, nĩkwĩthĩwa ona myanya ya maminista anenganĩte Ũkamba o esĩ ndanekũnĩwa kula mbingĩ vo, vala nake mũyumbe wa Mwingĩ ya Katĩ Gideon Mũlungi ũkũweta mo mesĩ Kalonzo nowe mwene mbaĩ ĩĩ kwa oyu mbee na ĩtina wa kula sya 2027, na kwoou Mũsumbĩ Ruto enda kũnengane myanya ya silikalĩ Ũkamba anengane kwa wendi wake. Nĩngũmũkosoa nũndũ katika ma PS ala onthe ũsakũie, aingĩ maumĩte mbaĩ ilĩ sya Kenya, na mbaĩ ila ingĩ ikanengwe ma PS manini, na katiba kaĩtĩkĩlĩtye kũgaany'a appointments sya serikali ũu. 31 out of 51 ma PS maumĩte mbaĩ itatũ sya Kenya. Yu ũnengetwe tũmũndũ tũtatũ kana tũna Ũkambanĩ, ũrewardĩwe kyaũ? Vai reward yĩvo. Vai reward yĩvo nũndũ political message ĩnenganĩtwe Kalenjin nĩ marewardĩwe na Central na Mbaluya. Ũkambanĩ ve political message yĩvo. No syana sitũ sinengetwe wĩa nĩ kenda vethĩwe na some, avithe nzoni. Na ũw'o ki, kũlingana na vala ũvikisye kũvika ĩyoo, katika appointment sya athũkũmi ala anene, maminista na ma PS katika serikali yake, nĩtwene Akamba nĩmalikile serikalĩnĩ. Kĩu kyeekiwe ĩvinda ya Moi. Kũtala andũ atano malikile ta maminista na ma PS, kĩu kyonĩkyo ĩvinda ya Moi. Nĩw'o Mũkamba waĩ serikalĩnĩ mũthemba ũsu. Na tũũsisya kula ila tũnakũnĩe William Ruto na ma positions ila ũtũnengie, so far twĩ na positions itano katika cabinet. Nĩ kĩndũ kĩnene twaĩlĩte ũtũngĩa mũvea. So nenda ũmũkathĩa. Kĩla ndonya ũkũlya, ngũkũlya andũ maitũ, although nĩ masaa nĩ mavĩtũku, tĩkwate serikali ya William Ruto kw'oko. Tĩilea mũndũ na tũkwanthĩ ũmwĩĩa. Ĩsĩ ve ũndũ ũlea ũu, kana walea mwĩmĩu, kana walea mũkau, no kwanzĩa ũmũnenge mavata. Ruto nũtwene, endee na ũtũsũvĩa, tĩtanamũnenge kura. Nayo yu nĩ sawa, na kĩu nĩ kĩw'ũ kĩvĩtie, tĩnamũnenge na ndena ũndũ naitũ. Ĩ naitũ nĩtwaĩlĩte ũsisya wĩthĩe tĩ na ũndũ nake, saa ii ũendee na ũthũkũma. Ruto kwĩw'a ndeto syumĩte Ũkamba syũmũvũa, endee na kũtũtethya, tendee na kũmwĩĩa. Tene andũ ala ũtwĩkie serikalĩnĩ, andũ atano, ate Moi watwĩkie ũu, na yu ũkwĩw'a o Mũkamba wĩ na kaũ, na yu ũkwĩw'a twĩ na kingpin wa Mũkamba ũkũvũa Ruto, hapana. Ita andũ angĩ ta Nimrod nĩtũkũngama. Ona ethĩwa ũkũ kingpin wũmwĩ ũkũ, nĩwaĩlĩte shut up. William Ruto athũkũme Akamba. Na tĩĩthĩa tũvũa ngũ isu. Nũndũ saa ila andũ maitũ manzĩa ũtetheka. Ti lazima ngania ethĩwe nĩwe ũsakuiwe nĩ mũsumbĩ wĩ kĩvĩlanĩ, kenda Akamba methĩwe me serikalĩnĩ. Hapana. Ve Akamba angĩ malikile serikalĩnĩ, ũla ũmalikilye nĩ mũsumbĩ Ruto, nĩmeũthũkũma Akamba. Ala mazoee kĩlomo nĩmavindie, Ũkamba ũthũkũmwe. Saa sya siasa itevika, mũkakũna siasa ũme.